Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera mahasiswa Universitas Terbuka. Kembali lagi dengan Miss Ceti dalam mata kuliah Metode Penelitian. Dalam sesi 4, kita akan memahami konsep format penulisan proposal penelitian. Jadi teman-teman bisa mengerjakan tugas, yaitu bisa mengerjakan tugas dan melengkapi penulisan proposal dari bab 1 sampai dengan metode penelitian. Dari pendahuluan sampai dengan metode penelitian. Dan wajib untuk mengikuti TUEP 2, di mana TUEP 2 sudah disematkan untuk link untuk mengikuti tutorial webinar. Terima kasih dan jaga kesehatan selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.